Kuki Kulai Paiba Singh na Fazin Kiba Nagamicham Taruki, Saru Polang Fangdriba Fauba, Hanba Laitana Kongjang Changsin Kigani Haina Rongmai Naga Lufwan, Manipur State ki President Chingdin Lu Panmai na Fongdrakli. Wafamasi Kangpokpi District ki Manung Chanba Rongmai Naga Village, Pongringlon Part 1 Haina Sukhang Nariba, Jaroi Pandongba Village ta Kuki Kulai Paiba Singh na Nongmai na Kaptuna Hat Kraba, Junjanglung Panmai gi Hakchang, Rims ki Mok Taki, Laubalakpada Fongdrakibani. Ngarang athengbada purakhiba chunjanglunggi hakchang adu ngasi ayuk postmortem tawki loinana postmortem loiraba matung imung manung yauna khunja singh CSO singhi mihut singna hakchang adu lauraba matung nat ki fizol kuptuna amadi leikatuna ikai khumnaba utkhi tungda chunjanglunggi aroiba mathong mangam pangthoknaba pukhi rims ki morgta leiriba chunjanglunggi hakchang lauba lakhiba chingdinlun panmaina makha taraduna kuki singna Chak pire chak oina hangani haibasi naga furuk ki lengdraba pandamni lamdam masida leiriba yehlomi singda kuki militant singna tawning bada tawduna lakliba sida aikhoina yengduna leirabadi lamdam masida gi yehlomi sing mutkhiba yana leire kuki singna chatharappa tongan ba lalong kaya thengnanaba aikhoi sem saduna leiba mathau tai haike Assam Rifles na fong na saugatliba khutlai matik chana paiba kuki singna chathok chasin tauriba border area sing thingzinbagi matam oire haiba wafam RNLM gi president asina thamlakladuna fazin khiba mioi singgi masa phangba ngamdrabasu saru polang sinagadabani sinaba ngamdaba tarabadi cheng pirakladi piba haibasi naga singgi lengdraba pandamni masi khangna kuki singna thabak tauba phai haina su phongdokhi Sinera sangi damakta akwai ngasisi achom bawangang batai achom be phirele batai akwai khudik makta akwai na apaba habadu oi batai maram aduna ngasi tinbiriba mayam aduna hoji DPTCM oiri base masisi mana sumra sumdabra hoji thoi ba khudik mase goki terrorist na mi se hat na lum lai base yagadra UN so just to hero adu mayam sina just to hero aduna masi wakhalon da thamo aduga madum laba mayam si mathang tara poide hoji kham ge pangan khang ba ware khambagi pangan se loi khre khambagi wang ma oi khre hojik ti apha phata thoro pokring mang mayong na batare mayam